Nangphan kelongji ke mithan nangji tan pong ke. Jo, lipi. Kopilo mama chuchu ho? Mama chuchu kan. Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo, itum Karbi Anglong pen kepangnek theknei Karbi Lamajan along alangli men kechethang Mama Chuchu mate Huri Timung, alangli success journey aputhak le labangso Lamajan pen like sinang. To tangte a video le start lonang. Akhei Huri Timung mate Mama Chuchu aphan ongdung atum alangli chepajan video kelang pen aning sing samang dopik mate alangli pangnek sitame thekpik. Lasi itum Karbi Anglong arat alangliphan aning sing samang dopik alangli chepajan video kelang pen. Akhei Huri Timung mate Mama Chuchu alangli ilitum Karbi Lamajan along chepajan cheng a-Lamajan men ke Thama. Alangli labangso a-Lamajan mate film henlo alangli chepajan cheng a-Lamajan iklo ilitum Karbi Lamajan pen ke. Lapen Facebook akai labangso Lamajan mate film langmepik an. Labangso Lamajan along henlo alangli kechethang klong amen alangli chelongdun iklo mate ilitum Karbi Anglong arat alangliphan chini iklo Mama Chuchu pulote. Lapen Lekha 2 labangso Lamajan along sitame alangli chepajanlo. Lapen alangli ilitum Karbi short movie along sitame alangli penang an chepajan do iklo. Nangtum Huri Timung mate Mama Chuchu chepajan an angbong pen kolobangso a-dialogue si kejume neilo mate kolobangso a-Lamajan si kechepajan kelang me neilo. Nangtum comment box along token chini iktha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen onam chethang klong a-video mate actor actress video lang-ik verete, nangtum hashtag channel usan subscribe iknon, lapen like tana pidun iknon, lapen comment nangtoken chini iknon. Pini a-video kelang si kangtonlo, kurvangthu.